Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kessú hotá hoibálla aiccí de. Duniyar mazé ki awaz ókkol der, military ttu ki awaz der, Susiye ki awaz der, Iurope ki awaz der, Asia mazé asé de zimmadar ókkole ki awaz der, duniyar mazé ki soler, yiánor babote kessú hoibálla. Añí hotá hoiyúm de héçe, becittú forok óibo de ki hoddúr hoibár né, añí honó uggúa cíkka manúic noó to, añí Kurani cíkka manúic to. Te Kurani kanun loiyaré, Kuranoré risarc gorá loi, Kuran loiyaré, báfa sinta loiyaré, duniyar kanun loi hoddúr bec kom óibo hoibár né. Boido, oboido, Kurane de asé de hókkan dahái dibo. Duniyar mazé kanun, kanun goijjé de, yián Kuranor uldha diyar foman óibo. Yián Kuranottú zani fare de, yián zodi se abar uçé loi zaiyaré duniyar kanunor mazé fit gorí dóile, Kuranor uldha de yián sabut ó. Héne de asé de hotá betto no. Toi ehón, macállah, ziyán ekkán, yiántu 2-3 bosór age, 2020 lóti ekkán ziyán acá goijjílam, añára Ruáingga bicí guzara guzari goijjíl. Añára Ruáinggar ziín niki elómdar ókkol asé, duniyabi cíkka, jenerel cíkka ókkol asé, ítara ektalaf gorédde, ónolla bicí ferecani accíl, eén accíl, oón accíl. Kiyé galali goijjé, kiyé endilla hoiyé, endilla hoiyé, éçe bútore aññí uggúa de Ruáingga. Toi añár zubanottú aññí Allar uore zettór mazé ekin asé, Abu Ammar zettór sóiyi de yián foman Kurane diyé, aññí ekkán hotá hoilam. Tuáñra ziínor fisali foijjó, híinottú de asé de Allaye honódin ham noloibo. Allaye bútottu tuáñra thaimor uore Salvation Armyttú zeéñtte manúic lage, héeñtte manúic toiyar óibo. Ótote Allaye toiyar goijjé. Aññí Allar waste añárar mastor Cedauddin báiyoré aññí ekkán onurud goijjúm de, bos, nize hefazot táibar rasta toiyar nogoríyore rifuzir mazé nozaibálla. Nize nizor zanor uore hefazot táibar rasta toiyar nogoríyore rifuzit nozaibálla bos. Rifuzi óiye de yián fura Ruáingar ekkán ducmoni zaga. Rifuzi óiye de yián, rifuzir zaga yián fura Arkanor uldha zaga. Toi mastor Mohibulláre maijjé de yián kiyal goríba deri. Tuñí de asé de, rifuzit giyó de, fúni orot de aññí bicí ferecan óilam. Kiyólla rifuzi yián Ruáingalla nirafotta noó. Yián RSO, Islami Mas, ARU, baade LGU ókkol, baade Mog bagi, LUG government, ítaralla nirafot. Rifuzi hoó de yián. Rifuzi hoó de yián Arkanolla nirafot noó, Ruáingalla nirafot noó. Toi hétolla aññí bicí walla duaiyó goijjí, bicí ferecanó goijjí. Mastor Cedauddin bái, íbar kessú bidiyo fúniyóre zedin fúinni, hédin de asé de añár hotá loiyóre takkáiye, alhamdulillah, 2020 lóti ziyán acá goijjílam, héndilla uggúa manúic ainné. Toi manúic íbare hétolla bóli úciyari diya foredde. Héndilla bahaduror sáte, jozbar sáte, baade de asé de, nizoré nize de asé de, zanor nirafot nái de zagar mazé zaibálla cesta nogoríba deri. Age nizor nirafotta keéngoríyore Allar torfóttu luwa foré de, age híyan de asé de bútore gúriyóre awaz nodi, baáir noi, bútore gúriyóre ziyán gorá foré, duniyar malik ókkol loiyaré baade Islami malik ókkol asé, baade añára ziran ókkol loiyaré acá zaba gorí, baade de asé de age nizor nirafotta, nizor nirafotta zettór mazé acá gorí faribá, nizor nirafotta toiyar óiye de yián, baade rifuzit zai faribá. Zende kiyólla, añára tuáñrattú honó átiyar nai báiyain. Abu Ammar Háfez Atullah sáb dama borkatuhu, tañí dosúri óile dosúri, tañí de asé de ziín banai faijjé, ítarar átor mazé átiyar asé. Hétolla ítara, kiyá ítarar átot átiyar asé de hétolla bóli ítara Arkanor mazé bibinno zagat zai fare. Montor rifuzit ai no fare. Átiyar asé de manúic ódde zodi rifuzit ai no fare de óile, añára tuáñra keéngorí rifuzit zaiyum? Ekmotto giyó, gollot goijjó, toóu Allaye basai ainné, óito fare onottú Allaye ham loibó. Allaye ham loibó de héndilla tuáñr dil, tuñí Allaye saádde héndilla ham goríbolla bóli tuáñr dilor mazé erada óiye de, Allaye hoói faijjé, tuáñttú ham loibó, tuáñre ekbar de asé de Allaye basaiyóre ainné, barbar de asé de rifusir mazé zaibálla cesta beci hom goríba. Cesta beci hom goríba rifusir mazé zaibálla. Añárar ham rifusir mazé buli hoiyóre honíke báfer de óile, tuáñre honíke thelto sar de óile, manúic íba bekuf bade kessú ói no faribó. Manúic íbar bútore honó giyan buddí nái. Rifuzi hoó de yían añárálla honó nirafot nái. Hás gorí Salvation Armyr ziín sapotar asé, hítaralla rifuzi hoó de yían honó nirafot nái ebbere. Bangladec nirafot ói faribó de, honódin rifuzi de asé nirafot no. Rifuzir mazé manúic ziín asé, yían añárálla nirafot no. Hétolla nirafot buli buzíyore, ar ekbar de asé de eçé zaibálla cesta no goijjó, age agor. Age tuáñttú ziín gorá foré, duniyai bekkúla gúri gariyóre, baade age tuáñr nirafot tuñí de asé de toiyar goró. Baade ze ekkeda tuñí ekkeda Australiyat táite, Australiyattú ekkeda ziyán ekkeda bidiyo bair goijjíle añí zubanottú hotá forai gilgói. Baade de asé de hoiyí falla óde de. Ziyán ekkeda feeling or dóilla gorí. Baade héndilla ekkeda ziyán Ruáingar itihas óre tuñí ainno. Baade híyanor ekkeda tonsoliyat dóilla gorí óre Ruáingare daháiballa ziyán cesta goijjó, alhamdulillah. Hoói faille zagar nam hoói faille añíyo zaiyum. Añí bái endoré de asé de fura Saudi Arobor mazé zedún asó beggúnoré dawot dir, onora zaganor mazé zaiballa cesta goríba. Añárar mastor Cézabuddin báiye ziyán ekkeda Ruáingar histori liyaré, Ruáingar tammáin liyaré, Ruáingar de asé de Arkanor dec liyaré ziyán ekkeda híbaye tonsoliya banaiyé. Ehón Saudi Arobor hókumotor hañsé foóñsaiyé, Saudi Arobor hókumotor hañsé gorohón goijjé. Alhamdulillah, yián óilde añárar báiggo. Yián óilde Abu Ammaror notija gúriyóre aiyér de. Te ziín obiccaci asé, obiccaci táibo, añí gali guli kiyólla goittám. Ze zende Allaye zaré ziyánolla banaiyé, yián hítattú yián gorá foribó. Honódin firi aini no faijjum. Allah nize hoiyé de ítara firi no aibó. Ya Rosul, ítara firi no aibó. Kuranor mazé beci foman asé. Te étolla Saudi Arobor bái endoré hás gorí, mor fuainóti loi, mor egana guccíloti loi, mor decóitta beggúnoré dawot diya zadde, onora thíkana faile, onora de asé de zaiballa cesta goríba. Onora boi boiyóre bana, zuka zuka boi, duane duane boi, rasta rasta boiyóre bana mobailor mazé TikTok adde, Facebook, YouTube, baade tonsoliya ókkol, baade héndilla nathok ókkol sai saiyóre zindigi goródde, hailla binna kiyamotor mathor mazé zaile beggúnottú hisab diya foribó yián. Ruáingar hóbor saitó udda no sa. Ruáingar hóbor Ruáingaye fúinto udda no sa hodún kiyólla, híin óiye de beimani alamot, híin óiye de munafiki alamot, híin óiye de asé de tobahi alamot, híin óiye de borbadi alamot. Ruáingar hóbor Ruáingaye fúinto no sa de yían kinare borbadi alamot. Ar honókka dói no fare. Ze Ruáingaye Ruáingar hóbor saiballa bóli ador muhábbot no goríbo, cesta no goríbo, híte manúic beiman. Híte manúic beiman. Hóbor yián misá ók, hóbor yián gollot ók, hóbor yián sóiyi ók, Ruáingar hóbor, duniyair hóbor, hóbor hódiba no saá de manúic íbattú iman hom. Hóbor no saá de íbar dóilla buzdil manúic ar no óibo kiyá? Hóbor hoó de yián ki? Mone goró honó zagar mazé uggúa zulum gorí aró manúic mari félaiye, tuñí bella ekkán afsus gorí failla, ekkán isali sóab faila. Honó uggúa manúic de asé de oinnai bábe ziyarot diye, mone mone dua gorí failla, ekkán de asé afsus gorí failla, tuñí ekkán isali sóab faila. Ar honó ekkán hóraf gorér, tuáñlla nize ekkán, tuáñr sompotolla hóraf ekkán rasta honíkka toiyar gorér, hóraf hotá hoór, tuñí yíanottú úñciyari tái failla. Tuñí nizoré nize úñciyar ói failla. Nize baze úñciyari tái failla. Tuñí yíanottú difa gorí failla. Yían ekkán sóab. Yían ekkán isali sóab. Te hétolla Kuranoré stadi gorón beci zorurot. Beggíne Kuranor mazé Allaye de asé de stadi goríbolla hoiyé, Kuran loi gobecona goitté hoiyé, Kuran loi báfa sinta goitté hoiyé. Te hétolla mastor Cézabuddin báiyor beci cúkuriya gorír, Allaye háyat dam gorouk. Onoré de asé de ze zagar mazé hodom maijjó Allaye sabet kodom rakóuk. Hás gorí faille añár lombor gua loiyaré baade añáre zaga anor thíkana dile ekkíni beci bála óibo. Zagar thíkana faile añí ekká zai faijjum. Te añí añár fuain sáindore de hoói di, zaga yíanor mazé zaibálla. Toi thíkana to aijjó no fai, ende hóbor faiyí. Toi zibá Cóbbir bái asé, Amerikattú walla naki giya Bortaniyattú hoó zani, te híbe hoói diyé, baade yar age yó hóbor faiyí añí, zibá mastor Sezauddin bái asé, híbe nizor muke hoiyé, Ruáingar uggúa endilla de asé de Tonsoliya, baáire boibá de asé, beggúne saibálla cesta goríba, fura duniyair mazé ibá debala óiye, fura duniyai ibáre sapotar goijjé. Tolla Ruáinga beggún zaiba, ar kessú hotá hoódde ziyán niki, militarittú de asé de, Susir babote hotá fusár loiyé, sórasóri gollot de Susir. Kiyá? Fura Myanmaror mazé zalem, zalemor bútore cámil óiye de íba óiye de Susi. Añáráre lamba thaim loiti ekkere zalemana hórkot gorí aiyé de íba óiye de Mok. Mok ziín baáttu goillé híin Abbas sáb decór bútore accíl de híin no. Mok ziín decór bútore accíl, añára loi age loiti híine no. Ziín 1984 salor mazé golaiyé, Newainge golaiyé, Newaingor kanun loiyaré goillé, Mok híin fura Myanmaror sombotar de asé de ducmon. Bana morar de uitar itar no, fura Myanmaror sombotar ducmon. Fura Myanmaror sombotattú ettefak óiyore, eibare de asé de ki gora foribó, hótom gora foribó. Ar uin añára boni faijjum, tebilot boiyore añára mabala faisala gorí faijjum, gollot insán to. Itara ibá gollot gorédde no. Itara Amerika adde Indiyar hotá dóriyore, itara ekkán dec toiyar goittó saádde. Hasina iye accíl ibár mazé, Allaye Hasinare tobá goijjé. E fura de asé de Mok bagir fisali kessú cókticali dec ókkol asé. Foila gollotor sáte Cina accíl, gollotor sáte Racia accíl. Tará yíanore de asé de báfa sinta no goré. Te yar Cina il diyé de dehá zar. Mok bagi horiyar manúic, hon decór manúic, hon decóttu goillé haré zulum gorér, híyan Cinaye buzí faijjé de óit fare, buzí faijjé de óit fare, zibá Cinar president asé Xi Jinping. Alhamdulillah, híyanor cúkuriya gorí, buzí faijjé de híyan. Montor Mok bagire ziíne sapotar goré, híte nize yó zalem. Te Amerikar de asé de ehón duniyaye honikka mani loi no fare de kiyólla? Amerikattú de asé zalemi hórkot faiyé de tolla. Zalem ókkolore sapotar gorí, zalem ókkolore moidanot lamai de. Gom maincóre maribálla, decóitta maincóre maribálla. Te hétolla añára hás gorí Arkanor mazé, Myanmaror mazé e hammán no óibálla bóli, añí de asé de Myanmaror sombotai beggúnore de asé de hétab gorí, onurut gorír. Tuáñra de asé de Mok bagi ibáre honikka sapotar no goijjó, Mok bagi ibáre de asé de honikka sáaijjo modot no goijjó. Ibáre sáaijjo modot goríyore decór mazé thikaibálla cesta no goijjó. Ze honó surote Mok bagi ibáre fúrai fela foribó de. Baade Mok bagi fúraile añára fura Myanmaror de asé de, Arkanor de asé, sombotai beggún miliyore añára uggúa ói faijjum. Añára tebilot boiyore añára mabala faisala gorí faijjum. Newainga mori giyói. Newainga mori zettót giyégoi, Newaingar kanunore hoborot diya foribó. Newaingar kanun ibáye fura sombotaire de asé de ki goijjé de, ezzonor dilor mazé ezzonolla háñsorot golai diyé de. Fitana goijjé de. Newainga zendilla hoborot giyégoi, Newaingar kanunore hoborot diya foribó. Fura Myanmaror sombotaittu. Susi de asé de híyanore giya no babe. Susi híyanore no babe. Baade military fokké salfan goríyore, Amerikar hotá dóriyore military befokké giyé. Mok bagir fokké giyé. Mok bagir fokké zon mani Newaingar kanunore de asé de fura Myanmaror mazé ki goron? Salon. Sombotai beggún ezzon ezzon ducmon banai di, beggún átor mazé átiyar diyore moói maramari goron, kúnakuni goron, kún horabi goron. Newaingar kanunor mazé híyan baade ar kessú nái. Newaingar kanunot híyan baade ar kessú nái. Étolla militarittú zuab diti, ibáre gereftar goittí, zuite iye, duniyare zuab dibálla asé yó. Te hétolla Sarmettú báiyain gollot no fán, héndilla gorí zodi se gollot no de, héndilla gorí zodi se, añárar mastor Sezauddin báiyor sáñti boniyore bar kúla asé de, ine ham goródde óile, incáallah, Kamiyabi beci dure nái. Incállah kamiyabi dháke. Fura Myanmaror sompodai de asé de nizor janor rokká faiba. Ziín hodún maramari, kúnakuni, kún horabi ór, iín de asé de ar noóibo, Mog bagi hótom ódde óile. Te Molana Kobir Ahmodor torfóttu bóle entezar gorá giyé. Hóde añára entezar goijjílam de, itarar honó ettefakot aní no faijjum. Manúic iínoré de átiyaror nale adde, bozzuta loiyaré, ura sara manúic iín nuaibó, en hoiyaré ibá ziyán hotá hoór, sórasóri gollot. Ibá zodi se átiyaror nalor zodi se entezar goijjé de óito bóli, 2017 mazé zibá añára de asé de Bilor Gónamor mazé boithók boiccílam, íbaré añáráttu gúrfar mazé kiyólla bañdí aná foijjé? Añára házar, noór hoilé 800 900 manúic óibo. 800 900 manúicor bútottu ekzonoré kiyólla bañdí aná foijjé? Íbattú fusár gorí sán tóile. Bilor Gónamor boithókor mazé íba zodi se átiyaror nalor zodi se acá gorédde óile, te 2017 óile hoóñtte hín, 2016 mazé 9 Oktoboror hámela baade 2017 boithókor mazé íbaré kiyólla bañdí aná foijjé? Íba átiyaror nalor zodi se entezar gorédde óile, íbattú átiyaror nalor de asé de, átiyaror nalor ham gorédde, ítarattú sabutar aná ówa foittó. Kiyólla báiyain fítana golai do. Iín hotá añáttu foóra nozaibó. Ulda falda hotá, añí eçé zodi mastor Cédabuddin saábor fotó nodiyaitam, añí yiáno nohoitam. Ibá har ettalaf gorédde yiánor namó nohoó. Baade, ar ítara dhoóñr alem, añí honó alem nosai, añí honíkiyóre, honíkiye añí alem buli hoiyóre, kiyé kiyé de asé de confuse ói zagói de dekí. Hóde, tuñí alem héng hoiyóre baade, hóde tuñí alemor foriso hála nodo héng hoiyóre, kiyé de kiyé confuse óiyore añár hásot gole, añí e foijjonto 2016 lóti e foijjonto aijjar tarík lóti honíkiyóre añí alem de elan goijjí de, alem buli hoiyé de, ar alem de yián forisito diyé de, honíkiye zodi añáre hoi faredde óile, te yiánor mazé añí duccí hár goijjúm. Añí ducí boniyum, añí sáñza loiyum. Añí alem no. Añí Kuranor cíkka. Mastor Cédabuddin báiyor hotá, giya, mastor Cédabuddin báiyor fotó nodiyaitam, añáttu yiáno hoó nozaito. Ibá naki mastor Cédabuddin báiye ziyán ekkán ham gorér, yiánor ettalaf gorér. Ítara to hámaka ekkán óde hamor ettalaf gorér ziyán. Añí nizor suke dekíyore hoiddé. Moloi Kobirore nizor suke dekíyore ítara óde ham yiánoré, Ruáingalla óiye de ham yiánoré de asé de, ettalaf goré de yián, hoiya bóli de kiyólla añí mastor Cédabuddin saábor fotó nofaitam. Sótiye yiánor mazé híbi ziyán hotá hoiyé, eçé bidiyo goijjé de mastor Cédabuddin báiyor fotó zettót lot faiyé, naki íbar ettalaf goijjé de, naki oinno kiyór ettalaf goijjé de, nam to nohoó. Baade hítara íbi añí uánolla hoiddé, hóde añára, hóde ham goríyore nizam mari boóri de acá, honnánor acá, hóde manúic Ruáinga ókkolore bot zutai adde, átiyaror nale de asé de, norom gorí faribó de, ettefak gorí faribó de. Ó báiyain, Amerikáttu e thaim asé, Amerikaye ettefak gorí faijjé. Ar iye Moloi Kobir sábe de asé de átiyaror acá accíl buli hoór. Tóile añára eggúa átiyar gurubólla boithók boiccílam de 2017 mazé. Toi íbar mazé íba ekzonoré hála añárattú bañdí aná foijjé. Híba hotá intú fúni loiyóre, ar mikká zaiyóre bese goi de, hétolla de asé de íbaré bañdí aná foijjíl de gurfa galaiyóre. Gurfa de aijjó de ín hé durot asé. Gurfa ín honó bondo no. Bicí maincóttu fusár gorí sai faribá, talac gorí sai faribá, íbaré lehál bañdí aijjílam de. Ar dherar sul accíl íbattú, íbar zúñça bainto, yá asé no hozani. Te átiyaror nalor uore zodi se Ruáingare ettefak gorí faredde óile, te átiyaror nalor sabutar aná ówa foitto de. Te átiyaror nalor mocora gorédde manúic ínor ejalasot boiyóre hítara híntu bidiyo gorí hítarattú hotá loiyóre ar mikká bese de niki? Te beso de híyanolla buli no ni, añára ót faiyóre tuáñre bañdí aná foijjíl de. Te etolla hono átiyaror nale ettefak gorí no fare. Kuranore, Kurane baade honikiyóre, Kuranore manile ettefak ói fare de, no manile yó ettefak ói no fare. Duniyar maze ettefak goríbolla héen cókti honikiyóre no diyo, héen átiyar honike zurai no fare. Baade héndilla ettefak gorí faijje diyo nai. Ettefakor zoriya hono ekkán ham de asé de, toba óiye de nai, borbad óiye de nai. Ettefak zeddúr óiye, héddúror maze zine ham goijje tará kamiyab óiye. Zeddúr ettefak ói faijje, héddúr ettefak loi zine ham goijje, hítara kamiyab óiye de. Buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah.